public service, music, and entertainment. This is 87.9 FM. This is 87.9 FM, the News and Music Authority. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, manga kakasi. Good morning to each and everyone. At welcome dito pa rin sa ating segment na One on One with DJ Alex. Siguro naman pansin niyo yung beds ko, 'di ba, pang vlogger. Kasi nga yung special guest natin ngayong araw ay isa ring vlogger, Tausug vlogger. So, hindi na po ako magpapatumpik-tumpik pa at para hindi na siya mainip ng bonggang-bongga, ipakilala ko muna sa inyo etong si Toto Bars. Hi, Toto Bars. Magandang umaga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, Ka DJ. Good morning. So, ito. Okay. Parang ninenerbyos ka ha, pero sa video hindi. Okay. So anyway, kamusta si Toto Bars? So, alhamdulillah, Ka DJ, in biya' kahalan ta ini bihaun, okay ra isab. Mura-murahan biya' malasig da isab. Biya' okay ra isab in biya' pangnanam ta bihaun. Okay, alhamdulillah. So, yadtu in pinaka-important. Amun ha lawm, kusug, iban kaya kita. Maunu-unu in biya' manga kahalan sin biya' manga pag-vlog mu? Pagka hambuuk kaw ha manga local vloggers, maiyan ta Tausug vloggers. O, kamusta? Ano yung meron kay Toto Bars na wala sa ibang vloggers? Yun. So, i Toto Bars ini, hambuuk siya ha manga Tausug vlogger, wherein in amun manga vlogs talaga niya is ipakita' niya in amun lingkat sin Lupa' Sug. Lingkat sin good side sin Lupa' Sug. Kasi mostly kasi manga tau, pagkakitaan ta, some of them is, biya' parang, bang makatu', bang pagngānan Tausug, bang pagngānan biya' something na Lupa' Sug, in pagkakitaan nila lang is amun negative side sin Sug. Especially bang manga tau which is outside sin amun place natu' ini, Sulu. So, kakitaan nila in amun bang makatu', every single negative aspects na nagha-happen dindi. Wherein, in manga good aspects, isab di' nila pagkakitaan. Which is mas mataud, bang makatu', dayn ha manga negative, which is kalilimunan in manga positive katan. So, in maksud ta dayn di, bang unu in lingkat, especially sin manga tau, in manga pangaddatan nila, in manga, unu yan, good attitudes, na wayruun kikita' sin manga sila manusiya', amu yadtu in biya' mabaya' ta ipakita' kanila. Hangkan da yadtu biya' kiyadihilan kita ini, kusug motivation na supaya biya' i-vlog, ipakita', i-video in manga characteristics nila, in manga dayaw sin pangaddatan sin manga Tausug, iban sin manga manusiya' da isab, ha guwa' sin hula'. In biya' motive ta ini, amun biya' magdihil sin amun positivity, magdihil in inspiration, motivation pa manga manusiya', supaya kaingatan nila, still, in dunya ta, in dunya natu' ini, awn manga manusiya' marayaw. So, di' kitaniyu dapat ma-down, di' kitaniyu dapat mawalan ng pag-asa, supaya maging marayaw. Ang ganda ng sinabi niya, ha. Pero, yun nga, sambatan sari na ba hindi katu' ha Lupa' Sug, pero paano mo minomotivate yung mga friends natin sa ibang lugar para sila ay pumunta dito sa Jolo? Since na-mention mo kanina na your vlogging, kumbaga parang doon tayo sa positive, no, na mga bagay-bagay dito sa Jolo. So, paano mo sila minomotivate? So, in paghinang ta talaga sin video, supaya amun ma-motivate sila, which is nag-use kita manga international language, amun biya' manga English biyaan, supaya bisan da kuwan biya' kita ini, bisan kita di' maingat, biyaan, makahawhaw isab, na magbichara, supaya kaingatan nila, in amun kahalan natu' dayn di na, in manga places dayn di, especially manga beaches, in manga tourist spots dayn di katu', which is, bang amun kitaun ta, biya' panglaban talaga, biya', masha Allah, malingkat na kuman, bang makatu', awn manga sila magpakakita' na biya' sa ini laung niya, heaven na laung niya in amun place ini. Pasalan, mala paraiso talaga. Pasalan, awn sa awn, in beaches niya, malingkat na kuman, in manga places, which is in manga tau, biya' maingganyu da isab kaw makakari. Na, wayruun natu' kikita' sin kaibanan. So, amu ini in biya' malingkat way, malingkat method, malingkat amun daan na supaya mapakita' ta kanila in amun lingkat. Pasalan, hanggatus tabiya', hanggatus tabiya' talaga. Na in kakitaan nila sadja, especially manga kakuanan yaun, manga mainstream media, kuan. Sometimes, ini kapagpakita' sadja amun manga negative aspects, biya' yan. So, in hinang ta, what if positive naman? Ipakita' ta, in wayruun talaga kikita' nila. Sabab, amu ini in mattan tuud, nagha-happen dayn di katu'. Bukun amun adlaw-adlaw ini biya' yadtu. So, alhamdulillah, biya' ini in Sug is progressing na siya, developing na siya. Kasi amun pagkakitaan ta na mataud na mag-tourist magkari, especially manga vloggers da isab biya' na. Na, so, yadtu, biya', na-motivate din aku, especially amun at the time sin pandemic, biya' yan, na laung ku, what if laung ku ipakita' ta bang unu in biya' kahalan dayn di. So, nag-start aku nag-vlog, ha time yadtu. In first vlog ku is mag-deal amun manga biya' da sin kaibanan, makakatawa, biya' yan, makadihil kita kuyag uyum katawa kanila. Kasi once mu na kakitaan in smile nila, uy, masha Allah, kaya ini, ma-inspire kaw, kakitaan mu in amun positivity, wow, masha Allah, biya' ini pala in impact sin amun hipagpakatawa, biya' yan. So, wayruun isab aku miniga didtu, kasi nga, in manga vlogs ku, misan biya' more on informative content na siya. Didilan ku pa rin siya manyutyu, kuan yaun, biya' unu yaun, kalupa ku pagtag. Biya' makakatawa ba? Biya' simple lang talaga biya' yan. Biya' humor, pagtawagun. So, misan namun biya' medyo awn siya pagka-serious, biya' yan, pag-deal na kita misan na kuman, biya' humor. Para amun mahimati in tau na, okay, biya' malingkat pala, in biya' amun biha ini kahalan sin amun dayn di ha Lupa' Sug. So, yadtu, nag-start aku naging biya' sapantun Nas Daily laung na sin Lupa' Sug. And then Project Nightfall laung na sin Lupa' Sug. Yadtu, alhamdulillah, na napakita' ta, na nakawa' ta in amun, bang mu yan kakitaan in amun kuan, in amun biya' bio sin amun page ta, Toto Bars, sin da ha Facebook. Kakitaan mu yan na a young individual, a young man showing the positive side of Sulu. Amu yan in amun biya' kiyukuan ta. And inshallah, after that, bukun Sulu lang, especially Tawi-Tawi, yan, manga Zamboanga, inshallah, makalatun da kita madtu. Mura-murahan, bang kita ini biya', di lang pakusug kaya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, so puas dayng ha nasabbut mu kaina, o, syempre, yung mga nanonood sa'yo, may mga natututunan sila sa'yo. Oo. Ikaw isab, unu isab in biya' manga na-learn mu ha manga followers mu? Kasi hindi naman lahat ng followers, di ba, talagang okay sa atin. Awn kaibanan, nanonood lang, talagang inaabangan kung paano tayo magkakamali. Hahanapan tayo ng butas. So, ikaw, ano yung mga na-learn mo naman sa mga followers mo? Actually, madami talaga. Biya' mataud talaga na-learn ku. Especially biya' manga, amun manga pangadjian, makawa' ta dayn kanila. So, in muna-muna, biya' sapantun amun biya' manga yabu' sadja yadtu. Kuan siya, sapantun grabe in amun motivation niya. At the same time, amun positivity, iban sin pagtawagun ta ini, biya' power of, at law of attraction. Kasi in every magkaniyat niya, magkabunnal in every magkaniyat niya. Pasalan, bukun sab siya mangingita-ngita o magkuan niya, pero pasalan in paghinangun niya, na in manga niyat niya yadtu, pag-anggawtaan niya sin ginhawa-baran niya. Pag-ubus, biya' sin amun ikuan isab, hi Pa Magtatarambulan, hi Pa Idris. In siya isab, in every time sab siya magpakauwi' pa bay nila biya' yan. So, magpangdihil siya pa manga tau. In every kakitaan niya, manga didtu yan ha lawm sin amun tulay, amun na place nila yan, na in every amun biya' manga katu', mara niya na pa bay, amun manga katu', pag-ubus niya nagdagang, ipagdihil niya na in manga yadtu. Biya' piyakita' niya katu', misan kita miskin, misan kita wayruun ha kabuhi' ta, makapangnabang kita pa tau. Misan in a means of pagdihil lang. Yadtu biya', masha Allah, biya'. In positivity, in amun motivation ta, mabuhi' talaga, misan in a means of biya' yadtu, manga kuan. So, mataud pa manga nagka-learn ku. Especially, ha manga piyaghinangan ta yadtu manga video, manga sila amun manusiya', which is nagdara sin amun dayaw, pangaddatan, iban sin amun positivity magdihil pa tau. Na yadtu, yadtu in manga biya' nagka-learn ta isab, alhamdulillah. Oo, pero in fairness, di ba, kasi mahang kasi in manga vlogger, biya' kaymu, amun biya' laung ta in content mag-motivate. Kasi kamatauran in manga pagkakitaan ta vlogger, magpakatawa, o andun tayo to give laung ta katawa, so, kumatawa in kaibanan. Pero iba kasi yung impact pag talagang papakinggan mo rin yung kwento ng isang tao na iha-highlight mo sa iyong vlog. O, di ba? At least hindi lang ikaw yung nakikita nila, at least naririnig mo rin yung side nila. O, gaya ng ginagawa mo. So, sa lahat ng mga naging vlog mo, ano ba yung feeling mong talagang tumatak sa masa at pati na rin sa'yo, tumatak sa'yo? Opo, in vlog ko pala na naging parang mataas talaga yung views, iban sin amun naging tumatak talaga sa masa is amun C-130 plane crash. C-130. Oo, C-130 plane crash. Amun, di ba nag-plane crash yadtu, biya' yan? Pag-ubus, yadtu in na-highlights talaga kasi in mismo in manga Tausug, didtu na nakuan, na kiyakitaan nila amun dayaw sin pangaddatan nila. In isug nila, bukun hadja ha larangan sin pagkalis, sin pagbunu', bukun. In isug nila sumagawa', sa mattan-mattan isug nila, manabang pa manusiya'. Kaya mu in amun manga plane yadtu, waktu magbustak man yadtu. Pero, despite na dumagan sila, miyadtu tuud sila. In manga Tausug, biya' something na manga tau bangkal, biya' yan. Patikul yadtu, take note, patikul. Amun biya' manga pagkakitaan nila, negative talaga in manga tau didtu. Pero, bang mu kita' talaga in amun determination sin tau, madtu yan tumabang. So, Masha Allah, piyagbuhat nila in manga sundalu, nagkakuan, na, kuan na yadtu, amun biya' kusug sin pangatayan nila manabang pa tau. Ma-motivate talaga kaw. So, yadtu in naging talamak in tanda' niya, alhamdulillah, in views natu' yadtu, kakitaan nila in amun dayaw talaga pangaddatan sin Tausug, in isug nila. Amun miyabut siya 3.2 million views. In amun biya' kuan yadtu, segment video yadtu about sin amun plane crash C-130. Which is in highlights ta didtu, amun manga sila, manusiya', timabang, labi-luba na manga sila, tau dayn di ha Lupa' Sug, na nagdara sin sarayaw-rayaw pangaddatan. Amun isug, sumagawa' isug isab, tumabang pa manusiya'. Misan unu pa in yaun ha unahan nila, tumabang sila. Correct. Sambat mu, ha Patikul pa tuud nag-happen. Amun kamaumuhan, dara ni pagkahabal ha dugaing lugal. Amun, amun. O, laung niya ha lawm hiluhala' hadja. Pero in fairness, kita' nila, sabab laung ta sin video. Iban na, kuan din ha kaibanan manga media. Oo. Kaanu pala kaw nag-start nag-vlog? Iban unu pala, biya' diin pala kaw nag-start? Siyempre, in kaibanan, bagu kaw magbiya'-biyaan, awn kaw yan maksud. Ha? Bukun yan amun magpasikat hadja. Oo. So, unu in maksud mu before kaw simud ha vlogging? Actually, in maksud ku talaga simud ha vlogging is amun, unsa pagtawagun ta, pagkakitaan mu hadja in amun uyum katawa sin hambuuk manusiya'. And then, malapay na aku sin yadtu. Biya' sapantun limulupad-lupad kaw, pasalan nakadihil kaw uyum katawa kanila. So, masha Allah, amu yadtu in the best talaga, amun kiyananaman ku, which is, hangkan na aku nag-start talaga nag-vlog. Bukun na isab aku makakatawa, bukun na isab kuan yaun, sa slight lang, and didtu aku na-motivate, amun mataud kasi biya' manga sila, negative aspects na pagkakitaan lang. Bagus, magdihil kita positivity isab. Kiyakita' ta in amun kahalan sin dayn di Lupa' Sug. Since amun nagtagna' talaga aku ha pandemic, didtu aku nagtagna'. Pag-ubus in first video ku, amun Nas Daily type, biya' kuan yaun. Actually, inspired talaga by Nas Daily iban sin Project Nightfall. Biya' yan. Pag-ubus naghinang aku sin own, biya' manga katu', twist sa amun di kaku'. Amun aku na talaga. Na kiyawa' ku lang as inspiration, as motivation sila. Pasalan, in sila kasi nagpapakita' sila sin amun, unu yaun, dayaw sin manga manusiya' dayn di ha dunya. Amun di kita mawalan ng pag-asa maging marayaw. Amun biya', okay, kaya mu yan. Pasalan, mataud manga tau, sa taud-taud manusiya' laung niya, tawag natu' sa biya', tiyu'-tiyu' da in manga manusiya', manga biya', pagtawag ini, kuan yaun, biya', mangi' ba, ha? So, mas mataud in manga manusiya' nagdara sin sarayaw-rayaw pangaddatan, which is subay kita, di' talaga mawalan ng pag-asa na maging marayaw. So, yadtu. Amun positivity ini katukbal ta kanila. So, yadtu, Ka DJ. Okay, so, idol mu hi Nas Daily, iban hi Project Nightfall. Amu na sa yadtu, biya' diin kaw mag-balance, maghinang kaw content, amu in di' madja tutuud ha kahalan bihaun ha hula'. Oh, so, ito ka in biya' technique lang talaga para biya' di' kita makalungkup pa manusiya', di' kita biya' makadeal ngi' kanila, di' kita makadeal amun biya', unu ba yaun? Sakit pangatayan, especially, subay tuud, muna-muna, ikuan ta in both sides. Despite of biya', unu ba yaun? In hambuuk side, pa hambuuk side, biya' yan, sin amun story, di' ta lang amun ipakita' in one-sided ba? Di' kita manjari mahinang one-sided ha story. Amun way ini lang, betu way ini. No, dapat ipakita' ta in big picture. Bang unu talaga in jimatu, unu talaga in nag-happen. Kasi, di' ta manjari itapuk in amun manga news or in manga kasabunnalan. Kasi, in totoo bars yan, in bar means, Arabic, bang mu kitaun, manga kuwan na sa righteousness in hatihan niya. Which is in righteousness, in totoo bars, in totoo man biya' bahasa ta, kulang labi, biya' tawag niya laung niya, totoo laung niya, kuya laung niya. So, in bars didtu is magpasaplag kita sin amun righteousness pa tau, bang unu in kamattanan, unu in kasabunnalan. Amu yadtu in ipakita' ta. Kumbaga, hindi bias. Hindi bias. Oh, yadtu, hambuuk yadtu ha manga malingkat ha manga content mu, di ba? At least kahit papaano nagiging balance ka at hindi ka nagiging bias. Hal, laung ta sin amun kahalan isab, puas dayng ha manga content, nagkasabbut mu, magpakatawa kaw, pag-ubus yan, ala Nas Daily, Project Nightfall. So, unu pa in biya' manga kaibanan, ipagka-highlight mu? Oo. In the best talaga, pag ipagka-highlight ta, amun, aside from that, is amun magtabang kita, kitaniyu. Ipakita' ta in amun pagtabang ta pa manusiya', in a way of, supaya isab tumuud in makatabang kanila. In a way of mataud in, supaya isab mataud in makatabang kanila, makakita' biya' yan. Biya' sin amun masabbut ta, amun bihaun, jimatu, awn yan ba'gu post ta, alhamdulillah, yan kakitaan niyu. Yan ha sanitarium, hi Nana, in ngan ni Nurhana Mukatil. Nagguguna sila bihaun tabang, which is, in ina' niyan, critical talaga in situation, makaulung-ulung na, waktu ku biya', pag-scroll ku biya' ha Facebook biya' yan, in amun bata' yadtu, wayruun na laung niya ama', biya' yan, wayruun na biya' yan, biya' ina', ay, wayruun na ama', wayruun na maas niya laung niya hambuuk. So, in ina' niya laung niya, yaun pa tuud, biya' bang makatu', ha lawm sin kasigpit ba? In amun biya' kahalan niya, kahalan sin ina' niya, subay tuud kaoperahan na sa ama samut ini. Pasalan, awn siya brain tumor, iban sin breast cancer. So, kailangan niya yaun maparamag tuud siya pa Zamboanga. Insha Allah, mura-murahan bang kuwan ini, manga ganakan na dum ini. Kasi kahapun kiyakawaan namu' siya ticket, biya' yan. In, alhamdulillah, wayruun na nagpahati bang hisiyu in amun nagkuwan yadtu, nag-sponsor talaga sin amun ticket nila. Masha Allah. Pero wayruun sila nakatuy, pasalan, hangkan na sila way nakatuy, hipu' in General Hospital sin Zamboanga. So, di' sila maka-cater muna-muna, hangkan na subay tuud in takaran muna, which is, insha Allah, dum ini. Hangkan na pagkinsum, insha Allah, didtu sila na mapakadtu na sila pa Zamboanga, and then didtu sila makaoperahan, didtu talaga. So, yan, kakitaan niyu, insha Allah, i-share natu' in amun video yan. Pasalan, sa mattan-mattan tuud, sabab sin amun pagkita' natu', pag-share natu' sin video yan, mataud in manga sila nakakita', mataud in manga sila makatabang. Damikkiyan, insha Allah, mura-murahan kakitaan sin amun manga sila barkawas ha dayn di katu' taniyu Lupa' Sug. Na insha Allah, mura-murahan katabangan nila in amun bata' yaun iban sin amun family niya mismo. Yadtu ha Zamboanga, mapakuan sila didtu ha Zamboanga, kapaoperahan, insha Allah. So, yaun, bang kamu mabaya' mamisita, insha Allah, yan da in amun update ta ha Facebook ha Toto Bars, kitaan niyu. Yan in amun number sin bata', insha Allah, bang awn manga itukbal niyu, misan da kuman maniyuti' sa San Lamatahan, biya' yan, maniyuti' sa San Lamatahan yan, sa San Lamatahan yan, salaggu'-laggu' na yan, ikatabang kanila. Supaya amun makuan, unu yan, maabut nila in amun kabayaan nila, ya amun mapauli', insha Allah, asaruun duun in amun mother nila yaun. Kasi, sambat ta, In katan dayn di ha dunya ini, mabita. Kagantian, sa' in maas ta, amu yan hindi, mahunit sila, kagantian kalawakan. Okay, sayang ha, way siya nakaagad, in bata' yadtu kahapun, amun iban mu miyari. Oo, actually, kahapun, di ba, miyari kami ka DJ. So, wayruun siya nakaagad kasi in amun kahalan niya bihaun, in mother niya kabii, nasakit balik, amun biya', oo, yaun na siya na nagkukulang. Pero, niyanam niya balik in amun sakit ba, sin amun biya' manga bukul yadtu. So, ipat niya na laung, ampa wayruun na makaipat duwa yung bukun siyara. Biya', in amun mangud niya yaun, biya', bata' pa ba, as in, biya', makatu, way pa 10 yaun in umul. Na hangkan da, insya Allah, mura-murahan katabangan sin kitaniyu. Sabab wayruun na yaun sila amun makatabang bang bukun kitaniyu makapagtabang-tabang. Sambat nila na subay awn kitaniyu ant mentality pagbasahun. Imbis na i-down ta in manusiya', di' ta tabangan ba ini, kawaun ta in liman niya. Angkatun ta siya pataas. Supaya kananaman niya na in biya' katu'taniyu, di' siya ma-hopeless. Na patuloy na, misan pa biya' in kahalan, awn pa rin miracles na mag-happen, insya Allah. Hangkan sin nagpapanjari. Okay, so chance mu na yadtu, Toto Bars, pagkayari na rin kita. Actually, kita' ku rin in pagyanun mu yan. Amun yan siya bihaun na sanitarium. Na kalu-kalu awn manga nagdurungug katu', kasi kamamuhan. Bakas na rin dayn di hi Mark. Biya' da isab in biya' hinang namu', na ay kita, alhamdulillah, awn da isab manga listeners, manga suki sin station namu', amun nagtukbal sin tatabangan. Na ikaw, kalu-kalu awn biya' manga chance. Ano, insya Allah. So, amu sa tu, manawag-tawag kami kaniyu, manga nakakarungug sin amun kabtangan namu' ini, suwara. Na, insya Allah, hisiyu-siyu man kamu in mabaya' tumukbal sin amun maniyu-tiyu tatabangan, amun tatabangan makawa' natu', mapusu natu', bukun lang hat dayn di ha dunya, damikkiyan bukun lang hat ha akhirat. Sabab, amu ini in mahinangdan, mapusu natu', in amun rida, kasilasa, sin nagpapanjari, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun pagtabang sin kitaniyu, pa hambuuk manusiya' nagkukuna, amuna hi Nana, hi Norhana, nag-i-school siya ha SSC. Yan, iban alhamdulillah, magsukul kita yaun in amun mastal nila yaun, hi Sir Julius. Nakatabang, masha Allah. Siya na mismu in amun nagkuan sin amun kasi di' ra tuud makahawi bata' sin GCash, and then siya na, and then piyakita' niya tuud in amun transparency yan ha social media, piyapakita' niya in every awn magsud sin, piyapakita' niya. And yan, siya na yan in timabang pa amun hambuuk taymanghud ta yaun, iban sin amun hambuuk maas natu'. So, insya Allah, hisiyu man kamu in mabaya' tumabang, yan da in amun GCash niya. Siguru, biya' diin ba in kasabut ta ini bihaun. Di' ku kasi ma-memorize. Okay lang. Bang sawpama hikasuysuy mu na kaku', hibutang ta ra, hi-indicate ta ra ha video ta ini. Okay, sige, oh. So, yan in amun Julius King yan in amun nag-uulin sin amun sin, yan in amun sin amun pagpakara GCash. Iban at the same time, hisiyu man kamu, isab in amun manga sila, mabaya' isab tumukbal in person, yaun da sila bihaun, nababayaun pa sila, yaun sila ha sanitarium, kakitaan niyu. So, di' pa sila makalaus gana-gana or makalaus na? Kalu-kalu, insya Allah. Bang ini, pagtawag sin amun didtu ha General Hospital, pagkawa' ta sin amun ticket kuwan ta, unu ba yaun? Mapa-rebook ta in amun ticket. So, insya Allah, makalaus sila gana-gana. So, ha baba' yaun pa sila ha adlaw ini, insya Allah, hisiyu man kamu in mabaya', yaun da sila ha room A isolation, yaun ha taas. So, hisiyu man kamu in amun mabaya' tumabang, so yaun da siya, yaun da hi Inda' Nana, sarayaw-rayaw bata', bunnal, wayruun minig, pag amun ayuputan kanina niya. Damikkiyan amun bata' yaun, hi Jabs, hi Javier yaun, hi Jabs. Tiyabangan niya, siya na yaun, atas siya imundung ha pag-iskulan. Imundung siya ha pag-iskulan in manga teacher niya naglawag niya kaniya. Nainu-inu na bang mayta', pagsakali, siya in imaayuput da isab, amun ha waktu isab, awn school, awn class sin amun hinana isab. Na, siya na yaun, siya na in nagkuwan, amun bata' yaun. Siya na in bang makatu timabang pa ha maas niya, siya nag-ayuput biya' yan, every time magpaigu', magbeni, atawa magpunas-punas biya' yan kanina niya. Alhamdulillah, yaun in bata' yaun. So, andu', hisiyu man kamu in awn jantung, awn jantung amun tumabang, umulung ha kahalan nila yaun, tabangan natu' sila. Sabab wayruun da makapagtabang-tabang dugaing, bang bukun kita-kitaniyu ra. Okay, so yadtu. So, biya' yaun, pagka laung ta sambatan, kalu-kalu mura-murahan awn da yan manga mag-PM katu', atawa mag-text katu', manga nagdurungug, magpasampay. Yadtu ra ha Sulu Sanitarium, unu room yadtu, bang mabaya' sila mag-personal mamisita? Yaun sila ha isolation, yaun ha taas, ha room A. Room A isolation. And kakitaan niyu ra, pag-save niyu pa lang, pagsalam niyu, yadtu ra hi Inda' Nana, ha lawm. Yan. Iban sin hi Utu' Jabs yadtu. Iban sin amun maas nila. Yaun sila nagkukulang, yaun yaayupu sin manga nurse, alhamdulillah. Yaun siya ha sanitarium. At the same time, siguro bang sabab, bang sila mabaya' kumontak kay Nana, yaun in number niya, 0955 yata', 0955. And kitaun ku daydi. So, while biya' manga kiyukuwan hi Toto Bar in amun number, sambatan, bang kita hika-post na in video ini, hikuwan ta ra ha, in manga number, iban sin manga GCash yadtu pag-sendan niyu, ha, sin tatabangan, para kahit papaano makatulung, ha, madtu ha amun biya' nagguguna yadtu. So, yari ka in kuwan, in number sin bata', hi Nana, amun mismu anak. Mismu anak sin amun patient yaun, maas sin kitaniyu. Yari, 09555964767. Balikan ku, 09555, 3 in 5 niya, 964767. Yadtu. Oo. So, in GCash niya, yan da isab piyu-post ku ha kuwan. Yan da isab piyu-post ku ha social media, yan ha Toto Bars. Kakitaan niyu. Damikkiyan nagpo-post din hi Sir Julius. Kakitaan niyu ra isab. Yaun da piyu-post sin amun number sin pag-sendan nila GCash. Insha Allah. Okay. So, this time, maiba naman tayo ng usapan. Since na-mention mo kanina si Nas Daily at saka si Project Nightfall, oh, magpapa-challenge kami sa'yo. Baka gusto mo. Oh, di ba? Sige, sige. Oh, sige. So, mag-ala ano ka daw? Oh, sino ba? Alin ba sa dalawang yan yung matimbang sa'yo na talagang iniidolo mo? Actually, si Project Nightfall talaga. Si Project Nightfall. And awn manga something na kabtangan niya, which is kaingatan ku, yan. And at the same time, kay Nas Daily awn din. Ayan. Sila yan hambuuk ka manga biya' nag-motivate kāku' ba. Every time kasi aku magkita' sin video nila biya' yan, either biya' kuyakan, either tumangis aku. Pasalan, biya' ma-feel ku na maniniwala ba kita, biya' mabuhi' kita na still, dindi ha dunya ini, awn pa rin marayaw mahinang ta. Di' kita mawalan ng pag-asa na maging marayaw. Okay, bilang isang vlogger na ano ka na ba, napunta ka na ba sa isang sitwasyon na medyo parang feeling mo parang pasan mo na yung daigdig? Kasi biya' sin sambat ta, di ba? Bukun katan laung ta sin nagkikita' katu', nag-aatud katu', manga supporters ta. Yes. Awn kaibanan, liyalakan kita laung ta manga butat, butas, butat tuloy. So, ano yung masasabi mo? Ano yung mga inspirational message mo sa mga ganong klaseng sitwasyon? Di, actually, alhamdulillah, biya' Nakalo na ako. Oh. Si, actually, bihaun ka, DJ. In biya', so far, alhamdulillah, ha paghinang ta ini vlog, wayruun biya' pagtawagun ta biya', unu ini, basher, wayruun basher ta, alhamdulillah. So far, pero, di' ta ra isab maiwasan, awn. Sa', mayan ku isab, wayruun na manga comments, wayruun na kuwan yaun. Amura in biya' last time yadtu, na ini, no, mayta' ba isab laung niya, di' pa laung niya magtausug. Biya' kasi English in time yadtu, amun biya' Lady Mary Joy. Lady, yes. Oh, Lady Mary Joy, amun nag-happen. So, mayta' ba isab laung niya, di' pa laung niya magtausug, di' na aku maggan kaniya, andu'. In yadtu, kaingatan ta na, supaya, hangkan na kita wayruun nag-usal sin amun common language ta, dindi ha Sug, vernacular language ta. Pasalan, supaya mas mataud in makakita', mataud in amun engagement sin video, nag-usal kita English language, misan na kuwan di' kita maingat, then nag-usal kita na, supaya mapahati pa tau ha dugaing hula' na awn pala nagguguna tabang, awn pala nag-happen bihaini. Which is, bang ta kita-kitaun, biya', di' ta isab mayan na words dayn ha Titanic nag-happen, pero pagsunug ha taas kappal, and then mataud in manga sila andu', nagkasunug biya' yan. So, bukun yadtu ula-ula, bukun yadtu story biya' kuwan lang, bukun. So, mas malingkat hikapakita' ta in terms of biya' international in biya' datingan niya. Supaya biya', actually, mataud in manga nag-chat, mataud in manga laung niya, andu', Benny, issue kamu yan, Benny, yadtu. Na, mataud in amun biya' na-trigger, na kuwan sila, na tabangan natu', Benny, Benny. Pasalan, na amun in nagkakuwan na, nagkadtu na sila yadtu. Especially manga sila yadtu da isab manga government employees, alhamdulillah, nagpakadtu na sila. Na, in yadtu, in a way, in a means of paghinang lang sin amun bihaini, video. Malaggu' in tatabangan niya. So, yadtu. So, in biya' basher, basher biya' yan, in biya' paghinangun ku lang is, wayruun da aku biya', di' ku siya i-take serious. Bukun isab biya' pasaran, pero bang makatu', biya', bayta' ta lang bang unu in kasabunnalan, bang unu in lawm sin jantung ta. Pasalan, bang unu man in lawm sin jantung ta, hikakuha mu ra yan. Bang makatu', gumuwa' da yan, yan da yan ha baran ta. Ha? Di' da siya, bang makatu', hikapakita' ta ra ba? Misan di' ta siya, biya' ibunnalun or kuwanun yaun, biya' i-show off pa tau, di', gumuwa' da siya isa-isa, in amun dayaw, sin amun pangaddatan sin hambuuk manusiya'. So, yadtu, kakitaan ta tuud na, so far, wayruun manga basher yaun, wayruun isab in manga kuwan yaun. So, yadtu lang, so, ha manga time yadtu, kasi, pasensya na aku, DJ, pasensya. Okay lang, okay lang. Kuwan aku. Bukun biya' manga video yaun. Mas kabahan ka pa pagkatapos niyan. So, kuwan, awn manga time kasi, awn manga time, diyatungan da isab aku sin amun kasusa. Biya' yan. Pasalan, na-feel ku ha baran ku na, nagpipikil kasi aku bang unu in future, unu in kuwan biya' yan. So, diyatungan aku ang manga time na ma-share ku, depression ba? Diyatungan aku depression talaga. Biya' yan. So, mayan ku depression sabab, duun amun ha waktu sin isa-isa mura kuman, kudanan aku sin amun biya', kublan na hadja ku, tumuku' na sadja in luha' mu. Ha wayruun parsababan. Ha wayruun pasalan. Kublan na hadja ku na tumangis na aku biya' yan ha manga situation yaun. Na, awn sa biya' manga waktu yadtu, wayruun biya' manga kasuukun ta biya' ini. Though, alhamdulillah, na awn isab manga sila, biya' magkadtu pa bay, biya' yan, magkuwan. So, alhamdulillah, didtu ha manga time yadtu, in biya' nahinang talaga, naka-motivate kāku', supaya tumindug magbalik. Amun manga sila magkadtu kāku' pa bay, damikkiyan, di' ta kasi kaubatan muna-muna in baran ta, bang bukun tagnaan ta ha baran ta. It means, misan pa nagtabang in katilingkal dunya, dayn di ha dunya ini, timabang katu', bang muna-muna di' ta maingat tabangan in baran ta. Di' kita kaulian ha sakit yan. Hangkan da, tiyawag ta siya in sakit yan, sakit di' pagkakitaan. Mental health illness. So, hangkan da yadtu. Beto, DJ. Okay, so yun nga, bago tayo maubusan ng oras, oh, parang gusto nating pakinggan ng live yung style kung paano ka mag-vlog, Okay, okay, 'di ba? Opo, opo. Oh, sige, dahil dyan, eto na nga, mga kakasi, pakinggan natin. I trust you, ha, kasi magaling ka sa script. Kasi alam na alam ko talagang magagawan at magagawan mo yan ng paraan. So, mamaya tanungin kita tungkol sa script, kung paano mo yan ginagawa. Kasi ang galing ng pagkaano mo eh, no? Deliberation. This is not to widen your ears, ha, pero talagang ang galing. Okay, so magpapasample siya. Now na. Okay. So, ikaw na lang ini, ihinangun ku example ka, Ka Oo, DJ. Sige. Oh, sige. Parang nabaliktad yung show. Sige, sige. So, hi Ka DJ ini, hambuuk siya ha manga manusiya' yari ha Lupa' Sug na nagpapakita, nagdidihil suwara kabtangan na supaya karungugan sin manga sila, dayn di ha Lupa' Sug, in sarayaw-rayaw, salingkat-lingkat kabtangan sin manga manusiya', biya' na sin amun manga ini. Lamang. Wow. Oo, eto, si DJ Sarah. Okay, okay. Sige, gawan mo ng script. On the spot script. Oh, that's so. Hi DJ Sarah ini, hambuuk siya ha manga salingkat-lingkat manusiya' kiyakitaan ku bihaun. Oh. Oh, yeah. So, in siya ini, magdidihil da isab siya, maniyu-tiyu kabtangan suwara supaya hikapakita' pa manusiya' bang unu in amun voice sin manga sila. In manga sila di', wayruun nakakita' sin amun kabtangan nila, hambuuk sila ini mahinang tirana na supaya hikapakita' sin manga sila in amun kabtangan nila. Voice of Humanity. Oh, next, DJ Jeff, andyan sa harap mo. Okay. Hi DJ Jeff ini, hambuuk siya ha manga handsome kiyakitaan ku. Hambuuk siya ha manga handsome kiyakitaan ku. Tanda' niya, Nagbi-video siya bihaun na supaya kakitaan sin manga sila manusiya' na in kahalan sin yari kitaniyu bihaun ha lawm sin amun office ini. Oh, di ba? Ayan, ang galing nga, in fairness. Pero mas magaling ka pa dyan, kaso nga lang talagang andoon yung ano mo eh, di ba? O, sige. So, ano yung natutunan mo ngayong araw? So, Siyempre, first time mo, di ba, sa radio guesting? Opo, opo. Sige. So, in natutunan ku bihaun ha adlaw ini is bang biyadiin, magbichara live biya ini talaga, no? So, actually, in manga videos ta is, ipagpa-check ta pa in manga script yan. Every script, check-un ta pa yan, kuanun ta pa sila. So, bihaun, subay tuud kita amun maanad in a terms of biya ini, pakikipag-usap in person. Kasi dugaing talaga in scripted or maghinang kita script, iban sin amun in person talaga. Kasi in manga ini, bang unu in sumud pa lawm utuk mu, kawaun mu na lang, especially bang unu in sumud ha lawm sin jantung mu, amu na lang yadtu in bichara mu. So, biya' yadtu, in na-learn ku bihaun, subay tuud kita mapanun, atawa kan umingat talaga magbichara in person ba? Ha person niya, hambuuk manusiya', misan amun in kahalan niyu, nagbibichara biya' sapantun biya' ini. Amun biya', unu ba yaun? Biya' face to face, yes, face to face biya' ini. Kasi, way aku nag-expect manga biya' ini namun biya' kuwan, especially ikaw Ka DJ, inda DJ Jeff, iban hi Ka DJ Sarah. Kaya bihaun ku lang kitaa in amun manga face niyu, masha Allah. Kaya, dugaing talaga in person, in amun biya' manga kuwan yan. Pagkarungugan ku siya every maynaat biya' yan, and mag-text din aku yan, manga time yadtu. Text aku laung ku, "Good morning," laung ku, Ka DJ, manjari laung ku yan manga, unu yaun. Manjari mu laung ta, ikabtang in manga sila biya' ini, i-greet in manga sila biya' ini, biya' yan, manga tau kalasahan ta, yari ha lawm sin jantung, biya' yan. So, ipagpakuwan ku yadtu, ipag-text ku yadtu. And then, alhamdulillah, pagkakitaan niyu da isab, pagbichara niyu da isab. So, yadtu. How about Ito ka? Kamusta na ba yung love life ni Toto Bars? Malamang sa edad mong yan, meron na, di ba? At least, ma-update yung mga nakikinig sa atin. O ano, single ba si Toto Bars o meron na? Oo. Ano ito? Reveal na talaga, Oo, reveal. Sige lang, okay lang. Nasa hot seat ka eh. So, alhamdulillah, bihaun is, awn yaun biya', nagpapakuan talaga sin jantung ku. Ay, wow. Siguro, di' na tuud siya mabaya' ipakuan in amun biya' kuan niya. Okay lang. Bukun da tuud. So, siya yadtu in amun hambuuk manga nagpapakuan talaga sin jantung ku. Pasalan, every time kami manaw, tabangan niya ba aku in manga papers ku. Pag-ubus, bang aku magkadtu pa bay nila, magbaid aku madtu, wayruun tuud siya madtu pa bay. Na, sawpama, school, actually, kuan, kuan yaun, unu ba yaun? Siya in manga magtatabang kāku', magpakain-pakain, biya' yan, mag-iban. So, yadtu, hambuuk siya ha manga, biya', piyagkakawaan ku da isab kusug, supaya, biya', every day, every night, biya' yan. So, sambat mu, siya na in biya' laung ta nagpapakuyag sin jantung mu, di ba? Opo, opo. So, unu in biya' manga sapantun liyalawag mu ha hambuuk babai? O, mayta' laung ta siya yan in kiyabayaan mu? Siyempre, natumbuk niya bang unu in kabayaan sin lawm pangatayan mu. So, sige daw, ano ba yung mga gusto ni Toto Bars? Ano ba yung hanap niya sa isang babae? So, in kuan, in hambuuk tuud ha manga, siyempre, biya' kita ini, manusiya'. In hambuuk talaga, biya' magpatibuk talaga sin amun biya' jantung ta ini is amun pangaddatan sin manusiya', di ba? Amun, kasi in a way of pagtabang niya, which is wayruun siya makawa' kāku', biya' yan, misan unu yaun, laung ta. Wayruun kawaun biya' ini, manusiya' kita, miskin lang kita, wayruun kita unu bang unu. Sa', biya', tabangan niya aku, misan unu in katuun ku, unu in amun kuan, biya' unu in manga asikasu, biya' yan, kuan. Tabangan niya aku, pag-ubus, na, i-motivate niya aku. In every kabtangan niya, mas, bang amun biya' kabtangan ta yan manga Facebook yan, labi na in amun kabtangan niya. Pasalan, bang amun manga biya' sapantun nagkukulang ku biya' yan, timindug ku magtuy. Pasalan, okay, kaya ko 'to, lalaban tayo. Kabuhi' lang ini. In every kabuhi', in every kasigpit, awn kasannyangan. In every kuan yaun, in every pagsubuk, awn siya answer dayn duun. Makawa' ta. Awn siya, awn siya solution in every problem. So, yadtu. Okay. So, pila minute na kuman? 5 minutes na lang, no, yung natitira sa atin. Opo. Final message mo ha mga followers mo, Opo. Damikyan, kumbaga, itrato mo na rin yung mga listeners namin na followers mo. Oh, in your, ano, kumbaga, kung paano mo i-deliver yung motivational message mo ngayon bago tayo magpaalam. Opo, opo. So, in hambuuk ha manga kabtangan, sarayaw-rayaw kabtangan, ikadihil ku, atawa kan ikatukbal sin kami, ha manga sila nagkikita', atawa kan nakakarungug sin amun kuwan ini. Especially manga followers sin kuwan ta, page ta, Tuto Bars. So, di' kitaniyu subay humundung, atawa kan di' kitaniyu subay humundung, iban di' kitaniyu mawalan ng pag-asa, maging marayaw pa hambuuk manusiya'. Atawa kan magtukbal sin karayawan, atawa pagpakita' sin amun pagmarayaw pa hambuuk manusiya'. Sabab, in sataud-taud manusiya', mas mataud pa rin in marayaw. Manaimbabaw pa rin in marayaw dayn di ha dunya ini, katilingkal dunya ini. Insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw kitaniyu magpara sin amun negativity. Sa' sumagawa', kitaun natu' in big picture, bang amun kakitaan ta yadtu, before kita mag-deal judgment, subay ta tuud kakitaan. At the same time, in amun dayaw sin hambuuk tau, in dayaw sin hambuuk hula', hikapakita' ta yadtu, misan wayruun diyara ta unu-unu. Misan in a means of kabtangan lang, misan in a means of paghinang video lang bihaini, malaggu' na yadtu tatabangan, hambuuk na yadtu maiyan ta hambuuk block, atawa kan hambuuk tingi', partingi' yaun, hambuuk, misan siya sapantun bangunbun. In every bangunbun, bang mu siya pagtipunun, lumaggu' da siya, biya' sapantun dud. So, in hati niya, in every dayaw isab sin hambuuk manusiya', hipakita' niya pa hambuuk manusiya', mahinang da isab yadtu parsababan, tumaud in marayaw manusiya', mabiya' siya sapantun biyalaggu' bud. Atawa biya' sin taud sin amun manusiya' di ha dunya ini. Nas labihan nila pa. Yadtu. Okay, magsukul kaymu Toto Bars, ha waktu dihil mu di ha station, damikyan. Ha pagpakuyag mu da isab ha manga listeners ta, at least diyungug nila in tingug mu, dayn di ha station namu', puas dayn ha pagkakitaan nila in video mu, Opo, opo. ha vlog mu. So, yadtu, manga kakasi, sarta' laung ta, dahun ku na mamaid in partner ta, hi DJ Jeff Rokes, amun timukbal katu' sin ha balkaina ha field. Iban sin guest ta ha adlaw yan, wayruun dayn dayn kan Toto Bars, amun hambuuk ha manga vlogger, Tausug vlogger, di katu' ha Lupa' Sug.